May sa ti Rehiyon Cordillera, kadagiti mountainous region iti Pagilian. Napalikmutan ti bantay, rason apron daytoy iti landslide. Iti probinsya ti Abra, tunggal adda bagyo, may sa ti landslide kadagiti rason ti panagbakwit dagiti residente, ken makaygapo ti panak-isolate ti lugar. Banag amayan natupla unay, iti madama a mountain search and rescue training dagiti frontline rescuers iti probinsya. Iti panagrugi ti Mozart training, dimalang nagito patapulo at trainees, iti lecture and orientation. Maisuro kadagiti trainees, tinaduma-duma a rope and knot skill techniques, para ti panag-rescue, kan maipadas iti field training exercise, iti sumarsaruno nga aldaw. Yung mga importante na dapat nating alalayan in case naman sa mountain rescue is yung number one is safety ng mga responders. Then yung mga gamit. Then yung paano natin hanapin yung victim and then i-access in a safe way para mailabas natin. Pag na-access na natin sila, gagawin naman natin is stabilize. After stabilize natin, doon na natin sila i-evacuate. Numan saan adamo amay bilang ti Mozart training ni Fire Officer Juan Aguot Jr. Ibilang na a refresher ken enhancement kadagiti napalabas a naadal na. Takil tulong dito ma'am, lalo kanya tayo nga rescuer ket ag-inadapt tayo di sa bali nga other agency no nya man timated da kanya tayo. Tapno agkikinumbine ma'am amin DJ. Tapno makatulong ti community rin. Kalikawgom ti probinsya, ti alisto a panagresponde, rason a napataod ti mountain search and rescue training. So tapno mas capable at the ready laktang search and rescue team iti Abra to respond to this hazard or emergency. So nga napanunutan iti probinsya, lalo ti Provincial Disaster Reduction and Management Office nga mangkandakmet iti kastoy nga training. Tapno ka sa adda mabuo tayo nga rescue training, lalo na iti mountain search and rescue. Tawan nga adda mapasamak nga emergency, adda sidadaanen nga dito kakadwa tayo, dito volunteers o partners tayo with regards iti DRRM nga mang-responde. Mangnamnama ti PDRRMO, nagtultuloy ti kastoy at training, tapno ad-adda a mapasayaat, well-equipped, ken capable dagiti rescuers iti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.